Dur arkadaşlar. Bize bilgi verin. Tamam, şey değil yani. Ona 20, ona 20, Yüzüstü. Zaten toz yani. Yani bu kadar şiddetli şey. Makinesi zaten direkt buraya bir hücre hattı yani. انا فاهم فاهم. Çerçeve derî şibatan. E iş tarafı hakide dış.